олохтоохторум, ис сүрэхтэн Сахам сирин дьоннорун кытары ытык кырдьаҕастарбын кытары эҕэрдэлэһэн бэйэбин уонна элбэҕи уһата-кэҥэтэ барбакка Уйбаан Уххан тылларыгар бу курдук курдук ырыаны «Махтана санаатым» диэн ааттаах ырыаны толорорбун көҥүллээн. Баһаалыста. Махтана санаатым эн истиҥ сыһыаҥҥар сүрэхпэр сөҥмүт санаабын үллэстибиккэр үллэстибиккэр Куранахсыйбыт куппар эрэли эппиккэр ыарахан кэммэр өйөбүл буола кэлбиккэр буола кэлбиккэр Махтана санаатым барбытын кэнниттэн кэмсинэ санаатым бэйэҕэр эппэтэхпиттэн бэйэҕэр эппэтэхпиттэн Махтана санаатым ис санааҥ иһирэҕэ оҥоһуута суох олус сэмэй оҥоһуулааҕа оҥоһуулааҕы Киһилии ыраас, килбик бэйэлээҕэр, сүрэҕин ылынар, сүбэлээх буолбуккуттан, буолбуккуттан. Махтана санаатым, барбытын кэнниттэн, кэмсинэ санаатым, бэйэҕэр эппэтэхпит Бэйэхэр эппэтэхпиттэн Махтана санаатым Ийэ кутуҥ иитиитигэр Айар куттаах киһиэхэ Сыһыаныҥ итиитигэр Иитиитигэр Санаа буолардаахыныы, сайар сайаҕаскыттан эйэ кэлэринии, эрэмнилээх эйэҕэскиттэн, эйэҕэскиттэн. Махтана санаатым барбытын кэнниттэн кэмсинэ санаатым бэйэҕэр эппэтэхпиттэн бэйэҕэр эппэтэхпиттэн Диэн. Сүрдээх чөрөннөн бүгүҥҥү ырыа киэһэтин Саҕалыыбыт, истээччибитигэр санатабыт, эһиги аһаҕас эфир кэмигэр бэйэҕит илдьиттэргитин суруйуоххутун сөп. Аҕыс 94 279 22 62 нүөмэргэ эһиги илдьиттэргитин күүтэбит. Дьэ, Лэгэнтэй кэпсэтиибитин хаҕалыахха. Оттон сайыммыт оттон кэтэһэн-кэтэһэн дьэ тиийэн кэллэ. Маныаха оттон дьэ быйылгы сайыммыт олох биһиэхэ ураты соҕус буолла. Барытын дьиэ хааттаран олоробут. Уратыттан ураты сайын буолла. Бу саас ин кэмнэргэ оттон эһиги оттон үгүстүк кэнсиэттэн араас тэрээһиннэргэ сылдьан ыллаан туойан билигин ол дьиэҕэ хааллан уруу буолла. Да. Ону буллар баары баары баар курдук ылыныахха наада быһыылаах. Биһиги бу аан дойдуга оло бүрүүккээн турар бу бэһэлээх халыҥ былыты хайдахтаҕына сыҕарытан билэппиккэ ылым ойуулаан дьүһүннээн эттэххэ күнү киллэрэр кыахпыт суох. Бары курдук бу киһи аймах сир, сир орто дойдуга баарын тухары бу атын омуктар даҕаны кыһалҕалар биһин хайдахтаҕына кыайан хадьыйан үтүөн биэр кыахпыт суох ол иһин бары уопса быраабылаҕа киирэммит бу быраабылалары тутуһаммыт бэйэни харыстаһан бу кэми уустук кэми аһарыахпытын наада диибин уонна аһарарбыт да буолуоҕа диибин Оннотоор улахан кыһалҕалар, тургутуулар биһиги омугу бу үйэлэр тухары саха диэн баарын тухары, саха саҥарбытын тухары, саҥата дуораһыйбытын иһиллибитин тухары биһигини тургутуу, тургутуу, тургутуу эрэ оҥордо. Ол тухары өлөн быстан сүтэн хаалбакка эрэ биһиги бу кэмҥэ дылы бу ууһаан тэнийэн бу бэһэлээх киэҥ кыраайга, хотугу сиргэ, тымныыга өлөн сүтэн хаалбакка эрэ омук быһыытынан олорор. Ол биһиги кыахпыт уонна күүспүт диибин. Бу да ырыыга арааһа биһиги хааламмыт син биир өссө да кэлэр уһун үйэлэргэ, кэмнэргэ өссө даҕаны уһаан тэнийэ олоруохпут диэн саныыбын. Мин бөҕөхпүн онно эттэ. Оннук оттон дьол курдугуттан ити курдук хас биирдии саха киһитэ бөҕө ханаалаах дьиэтигэр бу ыарыыны утаран олорор буолуохтаах диэн биһиги эмиэ эрэнэбит. Онуттан биһиги көрөөччүлэрбитин ол курдук бу сайыҥҥы төһө да сүрдээх үтүө киэһэлэр үүммүттэрин үрдүнэн дьиэҕэ олоргутугар биһиэһини барыгытын ыҥырабыт. Оннук. Оттон дьэ ырыа-тойук эйгэтигэр бу сиһилии кэпсэтиигэ бэйэҥ кэлбиккин кэпсэтиэхпитинэн оттон оҕо ааспыттааҕылык. Дьэ ханна эн оҕо саамай дьоллоох күннэрэ ханна ааспыттара? Миигин төрөппүттэрим көҥүлгэ үөрэппиттэрэ. Биһиги хайалардаах сиргэ олохтоох сахалар буолабыт уонна бу оҕо саас ааспытын мин куруутун от кэмигэр дьоммут ити отонното таараннар, бултата таараннар, хайаҕа тахсан киһибин мин көҥүллүк тыыммыт оҕобун. Ону ол көҥүлбүн тутан кэллэҕим дии, иитиим оннук буоллаҕа дии. Ол иһин оҕо сааһым олох көҥүллүк ааспыт киһибин. Оҕобун уонна онно мин махтанабын диибин. Ханна эрэ үтэйэн, ээ итинник гыныма били биһиэхэ баарын курдук да абааһы иһиэҕэ диэн оннун хаһан даҕаны истибэтэҕим. Ол иһин куттамматах буоламмын мин хайда эрэ бөҕөх оннук куттаах сүрдээх оннук бу улахан олоххо киириибэр оннук оҕо киирдэҕим дии. Ол иһин буллар онтукам көмөлөһөр диибин бу улахан олохпор. Туох баар көстөр уустуктары, кыайыылары барытын киһи сөптөөхтүк киһилии ылынабын диибин. Тоҕо диэтэргин биһиги олохпутугар киһи диэн кыайары уонна хотторору уйуохтаах. Кыайары уонна хотторору. Хотторууну эрэ булбатах. Кыайары эмиэ уйуохха наада. Кыайарыҥ диэн киһи киһини элбэхтик хайҕаан киирэн бардаха киһи сүрүн үөһүн, сүрүн иититин умнан киирэн барар. Киһилии быһыыта аччаан киирэн барар. Киһи хараҕа бааллыаҕын сөп. Ол иһин буллар мин киһилии ханнык талбыт уустук кэмҥэ, кыайыылаах кэмҥэ хааларга наар дьулуһабын. Дьоннук. Оттон Дешайын кыраһа дьоҥун ким буолуохун баарарчын улааттаххына? Мин эппитим курдук көҥүл буолуохпун баҕарардым. Чопчу бу сорохтор этэллэр ракетаҕа космоска көтүөм этэ, космонавт булун, ким эрэ быраас булун. Оннук диэн миэхэ суох этэ. Улахан кылаастарга кэллим, ол иһин бу бүгүн улахан кылаас оҕолоро эһиэхэ этиэм этэ. Быһаарына илик буллахатына онтон куттаныахтаахыт, долгуйуохтаахыт. Мин дөкүмүөммүн илдьэммин Хаха факультетыгар учуутал идэлээхпин. Онно илдьэр күммэр дылы ханна барыахпын чопчу билбэт этим. Онто тиийдим, дьылҕа хаан ханан суоллаан биэрэннэн тиийдим, уонна тиийэммин 5 сылы үөрэнэммин дьигинэ национальнай культура учууталынабын. Окунаман биир да күн онно үлэлээбэтэх, оскуола үлэлээбэтэх буруйдаахпын. Оҕолорго төһүдээн истиҥник алтыһабын, биирдэ эмит бу үлэбинэн эҥин улахан кылаастарга да көрсөр буллаха кыра да кылаастарга да гастролларга да сылдьан улууска холобур биирдэ эмит учууталлар бэйэлэрэ да инициативный дьоннор баар буолаллар оҕолору кытта көрсүһүнэн тахтан үрдэ истиҥник кэпсэтиһэн тарҕаһар тарҕаһабыт оны испэр саныыбын арааһа бу 5 сыллаах үөрэҕим миэхэ биэрбит учууталларым преподавателлэрим биэрбит үөрэхтэрэ арааһа дьайар быһыылаах Ото дьылҕан үтэн биэрдэҕэ диһин биир. Оннук. Ол диэки хайысхаҕа. Онтон улахан кэмсиммэппин уонна буллар ол чопчу бу маннык киһи булуом этэ, маннык идэлээх киһи булуом этэ диэн олох бүтэһигэр дылы билбэт этим. Дьэ, оскуолаларын итинник түмүктээн тураммыт, билигин көрөөччүлэргэ ханнык эрэ бэлэхтиибит? Билигин буллар ити 2012 сылга бу баҕар бу күннэргэ ким эмэ көрбүтэ буолуоҕа биһиги мин Кынат диэн проект оҥорбутум. Ол проекка буллар хүддээл бахсырабын уурбутум. Биир сайыны быһа даачаҕа мунньустан музыкаан уолаттары убайбыт Баалай Сэлэпсиэби билигин күн сиригэр биһи убайбыт суох эрээри кини наһаа үчүгдүк саныыбыт, кини дьиҥнээх айар үлэһит этэ. Ол кини дьэ үлэлээбит үлэлэриттэн биир ырыаны миэхэ оҥорсуһууга кини хабыдыаллаах, онон була ол ырыаны сүрэхтиэхпин, этон иһитиннэриэхпин баҕарабын. Аата буллар сайыҥҥы ардах диэн Ону баһаалыста истэн, сыаналаан. Бүгүн ровно киин куоракка ардаата гинди. Ардаата этиҥнэ ровно бу маннык кылгас этиҥнээх ардах ардаҕы хоһуйуу булар. Сайыҥҥы ардах. Сайыҥҥы ардах саатар биир таммах ахтылҕаммын ах Тыллыбыт тыллар, тыыннаах сыллар, тыын уһаталлар. Түс-түс-түс курулас, кууһан тур уура. Сыллас, ибирдээн сыллас Илийбит таҥас, иһигэр алҕас Мэниктиир эдэр саас Сир халлаан ортото кустук курбаанна Сүтэрбит дьүһүммүт ойуулаан таһаарда Күлүктээх былыттар күнүүлүүр курдуктар Этиҥи охсоннор мөссөҥүн саталлар Буруйдаах мин бэйэм, илиибит сэбэрэм, көстөр дии сиилээмэҥ. Билбиттии сэрэбиэй, мэлдьэһэр кэрэгэй, кэрэхтэн тэйимэҥ. Кэлиэхтээх эттиҥ, сэрэппэккэ эттиҥ, элэккэ сиэттиҥ. Сыттыккар сытар истиҥ сурукпар ханнаны эппиэтиҥ Сир халлаан ортото кустук курбаанна Сүтэрбит дьүһүммүн ойуулаан таһаарда Күлүктээх былыттар күнүнүр курдуктар Этиҥи охсоннор мөссөҥүн саталлар Диэн курдук сайыҥҥардаах диэн эрэн истэн аһардыбы биһиэхэ бу YouTube ситимигэр эмиэ быһа эфиргэ үлэлии олоробут. Маныахаттан дьэ дойду хайа баар муннугуттан республикабыт да муннуктарыттан хуруйаллар. Кэнсиэркин күүтэн аҕаларбыт дьэ кэтэһэн-кэтэһэн хата элэгэнтэрбит кэллэ диэн үөрбүттэр. Олоҕум миэнэ диэн ырыаҕын ыллаар эрэ, тума аңҥын ыллаар эрэ, ырыаҕын барытын ыллаар эрэ диэн. Барытын дьэ хуруйаллар аҕа манна көрөөччүбүтүгэр биһиги бэйэҕит санааларгытын хуруйаргытыгар биһиги махтанабыт. Онон бу манна дьэ Инстаграмҥа эмиэ WhatsApp-ка эмиэ хуруйаллар курдук. Лэгэнтэй үтүө киһиннэн наһаа үчүгэй үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри өссө да сайда үүнэ турдун бары үчүгэйи баҕарабыт дииллэр. Биир дойдулаахтаргыттан Лэгэнтэйгэ хайа хахатыгар эҕэрдэ дииллэр. Аһа, бу көҥүл сахаҕа хайа хахатыгар эдэр ыччакка төрүт итэҕэллэрин эттэригэр-хааннарыгар иҥэрэллэригэр төрөөбүт төрүт дойдуларын көмүскүүр, харыстыыр тыыҥҥа иитэр ырыаларгын өссө да хотуулаахтык айа ыллыы сырыт, итиһиини, дьолу-соргуну диэн эҕэрдэни кытары долгун диэн биһиги көрөөччүбүт бу. Махтал, долгун, махтал. Дьэ, манна сүрдээх элбэх дьиэ кэлэллэр. Оттон дьэ, устудьуоннуу сылдьар сылларгар кэллибит дии, Дьэ, учуутал идэтигэр үөрэнэ сылдьаҕын. Оттон ити сылдьаҥҥын оччоҕунан эстрадаҕа кэллиҥ. Быһыытынан, ырыһыт быһыытынан саҕалаатаҕым. Бастаан 2-2 сылга Туой Хайа диэн ырыа күрэҕэ баар этэ. Билигин булбат быһыылаах. Кэлин истибэппин. Оччолорго биһиэҕинэ ынырык ырыаһыт булуон баҕалаах киһи ол күрэххэ талаһар этэ. Ону да мин истэр этим, истэр этим уонна дьэ 2001 сылга барааччы буллум. Дьэ оҥостон тэринэн онно буллар миигин биир дойдулаах Миша Рожин баар. Бүтүн общага оччолорго студенттар буллахпыт. Бүтүн общаганнан атаарыы буолла. Аны буллар Портнягина Екатерина Алексеевна диэн биһиги оччолорго Ил Түмэн депутаттаах этибит. Верхоянскай улууһуттан. Дьэ хантан хаччы булабытый тугу ханна да кэлтээ кэтээ кэтэ уһуохчаннар буоллахпыт. Ону дьэ эдьиийбитигэр тиийэммин Хаһан да харахтаан көрбөтөх киһибитигэр аадырыһын буламмыт тиийдибит Миисэлиин. Уонна була маннык-маннык ыччаттарбыт, маннык бөһүөлэктэн төрүттээхпит диэн билсиһэн бараммыт биһиги ыллыы-туойа бараатыыбыт ону үппүт суох диэн эттибит. Онуоха буллар Екатерина Алексеевна ол кэнниттэн дьэ биһиги ыкса билсиһэр буолбуппут элбэх тэрээһиннэри тэрийбиппит, үлэлээбиппит, үчүгэй истиҥник сыһыаннаабыт. Дьэ ол онно өйөөн, үптээн астаан диэбиккэ тэрийэн дьэ таҥастаан ыытта. Таҥаспыт да диэн тол мин студент киһи доҕотторбуттан уларыстым. Кимтэн рубашка, кимтэн ыстаан диэн этте. Оннук дьэ тэринэммит тиийдибит. Тиийдибит уонна ол күрэҕи алҕаһатан кыайан бистибит аны туран. Аны буллар сүрүн бирииспит буллар Акама сына эбит. Хаһан даҕаны массыыналардаанааҕар булуох матасыыкыллана илик оҕо буллаҕым дии. Ону буллар испэр дьэ долгуйуу да долгуйуу. Массыыналаммыт үһүбүн. Эс миэхэ биэрбэттэринэ диэн итэҕэйбэппин. Ылан күлүүһү туттаран бистилэр, тахсан оһоботтаа да бар диэн булла. Документы оҥортордулар. Оччолорго тэрээһин ынырык этэ. Алроса көмөтүнэн тэриллэр күрэх этэ буллаҕа Той хайа диэн. Той хайа диэн бэйэтэ ис хоһооно республикабыт олохтоохторо билэҕит. Бу улахан трагедия буолбута. Ити ГЭС оҥоһоллоругар биир нэһилиэк Той хайа диэн нэһилиэк ууга барбыта. Ол олохтоохторугар диэн анааннар Алросаннан кэриэс курдук хайдары сырдык санаа хаалларыннар үйэтитии курдук үйэтитии курдук диэн анааннар Алросаннан кэриэс курдук хайдары сырдык санаа хаалларыннар үйэтитии курдук үйэтитии Онтон ол ыһыгыннараммын массыыналаах үйден кэллим арай. Хатаан ытаҕын оччолорго. Хуоппар биэрдилэр. Аны тур. Бартын тэрээһинэ ынырык. Бу оҕо оҕо диэн көрөллөр быллаады. Хуоппар биэрдилэр, манна Дьокуускайга үйден кэллибит. Ол тухары биир дойдулаахтарым өйүүлэр. Минтэн биир дойдулаахтаах, дьонноох эргэлээх буламмын иһин бу күҥҥэ истэн сылдьабын диибин. Уйбаан Баас Горохов диэн эмиэ биһиги сис тумус туттар киһилээхпит. Эмиэ улахан дуоһунастары га олорон эмиэ үрдээн дьонун сэргэтин кытары алтыһа сылдьыбыт киһи. Ол киһиэхэ сүүрдэн тиийдим, массыынабын ханна туруорабыный диэн. Хаһан да харахтаан көрбөтөх киһим эмиэ маннык оҕобун диэтим, маннык күрэххэ кыайдыбыт диэтим. Оччолорго сонуннарга кэпсээн боҕото буоллулар, маннык республиканскай күрэххэ маннык оҕо кыайда эҥин диэн. Онтон ыла дьэ аатым иһиллэн киирэн барда. Иһиллэн киирэн барда, ыллыы кэлбит киһибин эбит диэммин, хайдары өйбөр үчүгдүк хит өйдүү иликпин окунан баран били хүрэх баҕата тахса турар инде. Суруйа тураҕын, ыллыы тураҕын, ол сылдьаммын дьэ Доран Река студия баар үһү диэн буолла. Хаха эстрадата туох баар ааттаах ырыаһыт барыта онно кэлэн уһуллар үһү. Бөккө бөтүрүөп баар. Дэ. 2 тыһыынча 4 сылга ити кэм ааста. Студенны сылдьар кэмнэрим буолла. Онно ханна көрөн ыллаабыт күнү? Онно буллар Ытык сир диэн Баһылай Баһылаевыс биһиги Бааска диэн убайбытын таптаан ааттыбыт. Табалаах нэһилиэгэр мин улахан класстарга үөрэммитим. Онно кинилэр Титов Ганя, Коля Слепцов, Коля Слепцов билэҕит эһиги. Кубалар, Кубалар. Ити барда убайдарым булла ди. Ону буллар Батаха Бааска ол клуб директора улахан кылаас оҕолоро экзаменнэммэккэ бүтэрэ, үөрэттибэккэ бүтэрэ түүннэри клубка олороммут ырыа уруйабыт. Ырыабытын оҥороллор. Онно ол ытык сир диэн ырыаны уруйбутум. Хайдах инник оскуола аһаастаах оҕо итинник өй-санаа киирбитэ эбитэ буоллар, умуннугут өбүгэлэргитин ытык биллэр дьонноргутун иҥинэн тыллардаах этэ. Бу билигин умнаа сүппүн. Ол ол ырыаннан киирэммин той хайаҕа ол гран-прини ыллаҕым диэн. Ол уонна ол эрэ ырыаннан түмүктэммэтэҕэ иһин элбэх ырыаны оҥорбуппут. Дьэ онон убайдарым миигин де ону эдьиийим буллар аны Клавдия Христофоровна киниэхэ олордоҕум диэн. Бэрэскилээн ыытар. Киэһэ түүн оҕо аччыктыаҕа диэн. Ол ырыа айа барабын ол Ону ол ол иһин этэбин мин көҥүллүк улааппытым диэн. Түүн үөһэ ойон туруохпун сөп, күнүс утуйа сатыахпын сөп. Ити барыта төрөппүттэрим хайаабыттар эбит, аны ииппиттэр эбит. Ол иһин буллар кэлин ол олохпор оннук көҥүл эмиэ. Ыллым да үлэлиибин, үлэлээтэхпинэ күүскэ үлэлиим, һыттым да сытан бэйэбин. Ол курдук. Дьэ, манна хөрбүттэр Лэгэнтэйгэ бүгүн киһи эпииргэ таххыбыккынан эҕэрдэ, сүрдээх үчүгэй бэлэхтии олороҕун, үлэҕиттэн айар үлэҕинэ биһиги астынабыт диэн суруйаллар. Үтүө киһиннэн биһиги эйигиттэн ыллаа гитара диэн ырыаҕын күүтэбит, өссө да айар тур диэн суруйаллар. Табан ол үгүс элбэх дьиттэ кэлэллэр, маны ырыа бөҕөтүн хакаастыыллар. Дьэ салгыттан ырыабытын бэлэхтиэххэ олох. Арааһа ырыа күрэллэр быһалаах. Мин буллар бу бүгүн бэлэмнэнэн кэллим гитарнай толорууга. Тоҕо диэтэргин булан бу маннык истиҥ, маннык хайыҥҥы киэһэҕэ бу бэйэлээх алгыҥҥа олорон үчүгэй баайта бу национальнай телевидениебыт бэйэтэ даҕаны үчүгэй баай хардыылары оҥорор хэптэ. Бу буллар хайдах диэхпин дьону хааратар, дьоҥҥо үчүгэй санааны киллэрэр сыаллаах соруктаах тэриллэр тэрээһиннэр хэптэ. Онон була дьонум-сэргэм бу күҥҥэ, бу түгэҥҥэ, бу мүнүүтэҕэ эһигинниин мин бииргэбин, хас биирдиигитигэр дьиэҕитигэр уоккутугар киирэн кэлэбин, аһыы олорор буоллахытына остоолгутугар олорсобун, чэйгитин иһэбин, сынньана дьыбааҥҥа олорор буоллахытына тэҥҥэ олорсобун. Онон олох бэйэҕит уолгут кэлбитин бэйэҕит уолгум омук оҕото буллаам диэхтэ. Омугум омугум туһа диэн сылдьар киһи буллаам. Онон бэйэҕит ыччаккытын бу маннык ырыаны бэлэхтиэм этэ итини этэн тураммын курус соҕус ырыа гынан баран күһүнү санатар гынан баран бэйэм дууһам хуруйан бистэҕэ дии ону таһааран ыллыым. Аттыбар куруутун эн суоххун Былыкка киирбит күн албыннаан сылытар Хараҥа халлааҥҥа эн Дьүһүҥҥүн оҥорон ойуулаан тупсаран суруйдум Сөпсөрүн салгыны кууһаммын ууруоҕум Эн санныгын имэрийэ кэллимиэхэ күнү мин олус эйигин күүттүм кэллимиэхэ күнү мин олус Эйигин күндү Кэтэспит кэмнэрбэр суох буолума Кэннигин көрбөккө албыннаан эн куотар Сайыһар күннэрбэр баар буолума Кэннигин көрбөккө албыннаан эн куотар Сөпсөрүн салгыны куураммын уруоҕум эн санныгын имэрийэн кэллимиэхэ күнү мин олус эйигин күттүм кэллимиэхэ күнү мин олус эйигин күттүм Диэн. Ити курдук үрдээх үчүгэйни биһигистэн аһардыбыт үгэс истээччибит ол манна Күммүтүн аҕалаҥстыбыт. Күһүммүт улар гиллэн кэлэ сыста. Эрээреттон самаан сайыммыт саҥа үүнэн дьэ силигилээн саҥа ситэн эрэр. Онон дьэ хотор кабинет ыһыахтарбыт да буолуохтара. Маны хаттан дьэ улахан ыһыахтын ырытын хаһан ыллыыры дьэни буттаратан этэргэр да буһаама олох этэргэр туттан дьон били ойон туран тэҥҥэн күлэһэн киирэн барар өтнөттөн биһиги олох бүтэһиккэ Оннук көрөн этэ турабыт дии. Оннук. Аха, иннитин эрдэттэн эритиэххэ онон олох долгуйумаҥ итирэ баар буолуоҕа. Үтүө киһинэн Лэгэнтэйгэ итии истиҥ эҕэрдэ, сүрдээх үчүгэй саханы саха дэтэр курдук ыралардааххын диэбиттэр. Уонна диэбиттэр дорооболорун Лэгэнтэй ыраларын наһаа да үчүгэйдэр өстө дьүксүтүһэрэ баҕарабын сахалыы джазка хайдах эрэ ылсыа диэн кэтэһэбин диэбиттэр. Эне мээхэ даһан ылыгын. Отон мен итим тыыннаах доҕоһолго үлэлэһэ кэмнэрдээхпин. Бастаан миигин доҕоһолго аҕалбыт Айтал бөлөх булар. Дьууруй Иһэн Тиитэптэн билэбит. Хунтаар киһитэ бастаан икки тыһыынча сылга ыллыыбыт. Айталина Адамовалыыннара дуэттаатыбыт. Үчүгэй баатык Өлөксөй Луҥха икки ырыатын толорбуппут. Онтон ылата испэр саныыбын ээ. Бу маннык тыыннаах доҕуһуолан ыллыыр диэн көрөөччүгэ эрэ дуоһуйууну биэрбэккэ эрэ ыллыы туран бэйэҥ кытта дуоһуйууну ылар эбиккин диэн. Атын туспа турукка киирэҕин. Ол иһин буллар тыыннаах доҕоолу аан дойду үрдүнэн биһирииллэр. Биһиги эмиэ онно кэлээтибит гынан баран, ханнык эрэ кэмҥэ, ханнык эрэ сылларга хоҥнор, онто төттөрү умуллан хаалабыт. Били туох диэхпиний, үп өттүнэн наар үпкэ тиийэ турабыт батта билиҥҥи кэмҥэ. Үп өттүнэн кыаллыбат эти тэрээһин кэнсиэртэри тэрийээн үрдэ элбэх үбү эрэйэр онно ырыаһыттар мин билэбин ити олох биһиги эстрадабытыгар аҕыйах ырыаһыт ити. Өркөн буоллун, күннэй буоллун, тыыннаах доҕоһунан онньулар үлэлилэр окунан баран буллар интикэн наһаа элбэх сыраны уонна хомуллууну эрэйэр, үбү кытары эрэйэр. Ол иһин буллар мин итини эппинэн хаамынан билбит киһи буламмын умуллан иһэр ити тыыннаах доҕоһол сеп. Оттон буллар жааска буллар жааска итини тыыннаах доҕоһолга ылсан көрөр этибит, мээнэх мэниктээн дьарыктанар кэмҥэ эрэҥин онно онньоон көрөр эбит уонна кэнсиэргэ бу диэн тахсан кырдьык джаз тыыннаах туталарбыт хуох. Уонна мин ханыахпар сахаҕа хааныгар хуох оннук. Ити джаз диэн холобуратын атын омуктар хайыыллар оһуоба негрдар атын континент дьонноро итини фольклордара фольклордара була. Ону биһиги кыайан хайдах иккистээн да төрөөтөхпүтүнэ кинилэри уһулуччу кинилэр таһымнарыгар ыллыыр кыахпыт суох. Биһиэхэ бэйэбитигэр ырыалаахпыт дьигинэ. Ол ырыабытынан хаханы дууһатын саймаардабыт, бу үлэлээбитим устатыгар, бу ыһыллар усталарыгар элбэх улууска тиийдим, элбэх нэһилиэктэргэ, кытыыннан киин нэһилиэктэргэ барытыгар сырыттыбыт. Ол сылдьыбыт устатыгар сирдэрбит суох. Дьону күннээҕи олохторун хайҕаан, саймаардаан, күннээҕи түбүк дьон биллэр быллаады. Мин бэйэм тыа оҕотобун, биһиги оччоттон баччааҥҥа дылы сүөһүбүтүн, сылгыбытын бу кыһыҥҥы өттүгэр наар били көрөн-истэн олоробут. Оннук чуҥкук кэмнэргэ киһиҥ иһин биир дууһаҕа ырыаны, саймаардыыны, хоһоону баҕарар батта. Ол иһин буллар нэһилиэктэртэн нэһилиэктэргэ бу ырыа куттаах бэйэм бииргэ үлэлиир алтыһар коллегаларым сылдьалларыгар мин туспа эмиэ махталы биэриэхпин, этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэргин айаннааһын эмиэ эрэйдээҕэ. Оннук. Эн дьиэлээххин уоттааххын, оҕолооххун уруулааххын, ый ыйдаан баран хаалаҕын. Ол дьонноруҥ бэйэлэрэ хайда аһаан тэринэн били тэрийэн хаалларбыккынан онон олороллор. Ол устатыгар били иһин биир арахсыы буллаҕа дьэ. Чугас дьонноргуттан арахсан. Ол устатыгар киһи тус олоҕо да уларыйан хаалыаҕын сөп. Элбэх булар айар үлэт. Ону тахсаҥҥын билим аһаҕас эфиргэ кэпсээтэххэ ол хайыҥҥы киһи буортулаан биһиэхэ ол иһин буллар айар үлэһиттэн отоннук омугун туһа сылдьар оннук аһаата кэлэҕин бараҕын ыллыгын туһан уонна онтукайын бэйэҕин наадалаах да курдук элбэҕинэн нуучалай таҕа жертвуйдаан туран киһи ырыаны хуруйар ырыатын тааран дьонун иннигэр ыллыыр ол ырыата биһирэбили ыллаҕына омуга кыдьык онтон харыс сүөм үрдээн ити нуучалыытатаҕа саморазвитие да Хаха эстрадата маннык таһымнаах ырыалары биэрэн хахалыы тыыҥҥа дуу атын туора атын омуктарга да тэҥ тэҥҥэ сылдьыһарга өй-санаа уһуктуутун биэрэр аҕалар буоллаҕына ол ата хаха эстрадата тыыннаах диэн. Оннугу биһи баҕарабыт. Ол иһин дьулуһабыт биһиги. Омукпут кыахтаах, иитиилээх, дириҥ толкуйдаах, атын омугун кытары ээн-мин дэсиһэр, баҕар онтон харыс үрдүк буолар. Буолан олох үчүгэй эппит уһулуччу булар. Баҕарыттан атын омуктартан хоотон көрдөххө, бу биһиги дойдубут регионнарыгар холоон көрдөххөттөн арааһа күүстээх эстрада диэн бу биһиги сахабыт сиригэр эрэ баар быһыылаах. Оттон Буолуон сөп. Олох ханнык даҕаны Россия улууһуттан олох таһыма алыс таччаабакка биһиэхэ сүрдээх үчүгэй хаачыстыбалаах кэнсиэртэр айар киһи эрэ бэлэхтииллэр. Оттон дьэ билигин көрөөччүгэ сибиир рекламаҕа барыахпытын иннинэ ханнык ырыаны бэлэхтиибитий? Эҕэрдэ этэбин да. Дьэрэ. Биир эҕэрдэлээхпин сөп. Мин буллартан Барыласка төрөөбүт оҕо буллаҕым диэн. Дьааҥы улууһа билэллэр Барылаһы. Бэт кыракый нэһилиэк. Билигин 60 киһи олороро дуһуоҕу Учаастак тэҥэ окунан баран хүддээн тэринэн олоробут. Онно аймах дьонум бааллар. Онно мин тэҥҥэ бултуур, тэҥҥэ оҕо сааһым ааспыт дьоно бааллар. Убайдаатар убайым Уйбаан Баһылайабыс, Уйбаанчык баар, Махсыым Маайабыс, Махсыым баар. Бу дьоннор ити хотугу үрэх баһын дьоннорун олоҕун оҥкулун тутан олорор дьоннор. Булан-талан, бултаан-алтаан, айылҕаларын харайсан, билэпикалы хиэрэ уохтук бартын сэймэктээн булан-талан булбаккаҕара хиэрдээхтик сылдьан сиргэ-уокка. Ити мин убайдарым бу сааскы булка үрдээҕин бэйэлэрин кыахтарынан холлоругар эмиэ айахтарыгар бэйэлэрин бултарын буллулар. Мин кинилэринэн буларталар убайдарбынан сирэйдэнэммин хаха иһирин булчуттарын барыгытын ис сүрэхтэн аҕардалыахпын баҕарабын. Бэйэм буллар олох булка быйыл тахсыбатым. Хаһааҥҥы да хаастааҕар чуҥкук саас буллаһыт. Түөт истиэнэҕэ хааллаһытар диэн киһи биллэн турар. Туйуллар гынан баран ону уйса сатыыбыт. Омугум тулуйар буллаҕына биһи даҕаны уйуохтаах буоллахпыт. Оннук оттон. Онон буллар Онно ырыалары көрүһүйэллэрэ булу. Оннук. Биир маннык ырыа баар, ол ырыаны буллар ыллыах иннинэ мин. Горнай улууһуттан төрүттээх Мэхээлэ Долгун Мэхээлэ диэн. Хоһоонньут баар, хомоон хоһоонньут кини хоһоонун алҕаска булан ыламмын, кини миин булан ылан буллаҕа дии. Онтон наһаа дьоллоохпун убайбын кытары алтыспыппыттан. Маннык хоһоону ырыа гынан турардаахпын. Ол саха булбатах диэн. Ол ырыаттан булчуттарга ананар дии саныыбын. Куйуурдуу киирэҥҥин ойбону алларан баллыгы тэптэрэр биир үтүө түгэни эттинэн хаанынан билбэккэ улааппыт балыксыт буолбатах Муҥхалыы һыччаҥҥын, тоҥоҥҥун хатаҥҥын, таксыы чардаатын, кэтэһэр манааһы. Күүтүүлээх түгэни долгуйа күүппэтэ, эр киһи буолбатах. Өбүгэ үгэһин, байанай алгыһын, булт мындыр күрэҕин, кыырааһа суругун уолугар көрдөрбөт, уһуйбат такайбат, ол саха буолбатах, ол саха буолбатах. Антыбыт барахсан аатыран айманан үс төгүл тугунан үөһэттэн түһэрий. Оттуга олорон билбэтэх көрбөтөх ол сааһыт буолбатах. Ыт үрэр моркуорун ыраахтан истибэт байыанай барахсан баардыттан туһаммыт. Аал уотун иччитин алгыстаан аһаппат, ол булчут буолбатах. Өбүгэ үгэһин, байанай алгыһын, булт мындыр күрэҕин, кыырааһа суругун олугар көрдөрбө, уһуйбат такайбы, ол саха буолбатах, ол саха буолбатах. Ол саха буолбатах. Дьэ курдук, бүгүн барта сахалар олох көрөн олорор булуохтаахтар биһи ханаалбытын баргытыгар биһиги Сахабыт сирин олохтоохтор итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Билигин биһиги ханаалбытыгар кылгас рекламаҕа тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Эһиги дьитэргитин тутаммыт сүрдээн диэн үөрдүбүт. Онтон билигин биһиги эһиги реклама көрөлөрө кэмигитигэр Инстаграм олохтоохторун кытары кэпсэтиэхпит. Дьэрэ. АЛРОСА аахсыйаларын 33 бырыһыана Саха Республикатын 33 бырыһыана Российскай Федерация бас билиитигэр 34 бырыһыана көҥүл эргииргэ баар. АЛРОСА нолуогун 90 бырыһыанын республикаҕа төлүүр. Компания республика бүддьүөтүн аҥаарын толорон Саха сиригэр саамай бөдөҥ нолуок төлөөччүтэ буолар. Маны таһынан АЛРОСА республика социальнай сайдыытыгар сыл аайы 10 миллиардтан тахса солкуобайы угар. Руда хостуур компаниялартан соҕотох АЛРОСА эрэ аахсыйаларын хонтуруоллуур бакыата сударство бас билиитигэр баар. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Центр якутской кухни «Махтал» доставит вкуснейшие блюда якутской кухни. Строганину, индигирку, сочные стейки. С любовью, «Махтал». В самом центре Якутска на Ленина 8 открылся первый гастрономический ресторан авторской кухни «Золото», которое вы можете себе позволить. С любовью, Аврора. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Уволили или нарушают ваши трудовые права во время карантина? Не молчите об этом. Служба занятости населения по Республике Саха-Якутия поможет. Расскажите о своей проблеме по телефону горячей линии 8 41 12 507 850. Внимание, внимание! В торговом доме СРБК ликвидация коллекции. Скидки до 70%. Спешите, таких цен больше не будет. СРБК. Түптэ унаар буруо сыта Чуумпурбут долгуран киэһэҕэ Наҕыллык имэрийэн ылла Ааспыты санатта бу киэһэ Мин кэллим төрөөбүт дойдубар Көрүстүм көмүстүү тиэргэнэ Киирдим мин сыылах кырдалбар Кэриэстэн турбут эһэм өтөҕө Кэриэстэн турбут эһэм өтөҕө Үрдэ одуулаан турдум Тирэнэбэ үс сала мойун Хаһан эрэ атах сыгынньах Эһэбин бата сүүрэрибин Мин кэллим төрөөбүт дойдубар Көрүстүн көмүстүү киэргэнэ Киирдим мин сыһыылаах кырдалбар Кэриэстэн турбут эһэм өтөҕө Кэллим төрөөбүт дойдубар көрүстүм көмүстүү киэргэнэ Киирдим мин сыһыылаах кырдалбар кэриэстэн турбут эһэм өтөҕү Эппитин кырдьаҕас эн миэхэ Эн булуоҥ ситиһиэҥ барытын Эрэлгин толорон кэлэн Сытар халдьаайыгар тохтотун. Махтал. Сүрдээх хадара биле көрөөччүлэрбит даҕаны, төмүн бэйэм даҕаны хадара оҕо сааһым ааспыт хадара дьиэ көстөн ааста, эһэм өтөҕө көстөн ааста, хадара ло билин дьөгүс киһи ол бэйэтэ бу этэргэ туохтан да биле тутулуга суох, туох да эрэйи көрсүбэтэх дьолло оҕо сааһыгар биле күөх окко атах ыйна хүрүкэри дьэрин дьөкөрбүт буолуохтаах. Арааттаны бурыаҕынан тэһин биире оҕо сааска төҥүннүү эн ийэлээх аҕаҥ кимнээх этилэрий? Мин ийэм буллар үйэтин тухары культураҕа үлэлээбит, культураҕа олоҕун анаабыт киһи булар. Марина Христофоровна. Аҕам буллар куруутуннаар иргэ-уокка сыстаҕас, наар хара үлэни үлэлээн, дьиэтин-уотун харайан сылдьар Афанасий Иннокентьевич буолар. Биһиги оттон оҕолор бииргэ төрөөбүттэр үстэрбит. Мин кэннибиттэн бырааттаахпын, билигин эмиэ Һунтаар күтүөтэ буолан үрдээч үрдүк дьиэтин тэринэн оҕолонон урууланан олороллор. Уонна мин кэннибиттэн балтылаахпыт, хаамыы кырабыт булар Нарыйа диэн. Быраатым булар Мичил диэн. Иккиэн хахалыы аттаахтар, мин буллар Кеша булаабыппыт. Тоҕо диэтэргин буллар мин эһээм аатынан ааттаммыт оҕобун. Онон буллар Лэгэнтэй диэн аатым ити икки тыһыынча сылга миигин ырыаҕа уһуйбут, такайбыт саха народнай артыыһа, биһиги омукпут киэн туттуута Аркадий Михайлович Алексеев буолар. Кинилиин сүбэлэһэн бараммыт дьэ аат толкуйданыха наада киэсэ түспэтийэн эрэбит, улаатан эрэбит диэн сүбэлээн-амалаан дьэ дьигинэ хара хирей диэри гыммыта. Үчүгэй булбатах да. Үчүгэй баатыйда. Хара хирей диэн. Хара хирей. Түрдүү хеп. Мин буллар билин бүтэһик кэмҥэ бу бүтэһик уонча сылга тюркологияны үөрэтэбин. Уонна буллар ити адьаха үчүгэй биле түрдэрин инник оҕону көстөр дьүһүнүнэн майгытынан ааттыыллар. Онтон хара хирей диэн урут бассы мин эдэрим бэп булан өһөргүнэ ханаатым. Хада хара ама да хара миһит хара хирей диэн ааттаннахпын диэн мин өһөргүнэ онтон билигин кэм ааспытын ханаатахпына ол ааты ылынан биспитим этиллэр омугум билигин оннук ханыы дьэ буолат хара хирей диэн. Хепте. Үчүгэй баат диэхнэбин дьигинэ. Онтон ону мен өһөргөнөөччү буоллум, эдэрбэр ахсыммар сылдьабын, дьэ салайааччым ону биллэ бэйэтэ ынырык муудурай мындыр киһи ону эттэ. Дьон эһэҥ аатын ыл диэн булла. Лэгэнтэй диэн булла. Онуоха буллар мин түүл түһээтим. Түһээтэхпинэ алаадьы һыттаах били арыытын чаана тахсыбыт эбэлээҕим дьиэлэригэр мачахха олоробун дии саныыбын, олох кырабын, биэстээх-алталаах киһибин дии саныыбын. Уонна буллар өйдүүгүн били алаадьы буһарбыт кэннэ чаан буруота тахсар дьиэ иһигэр бүтүннүү. Ону таһырдьаттан күн сырдыга киирэр уонна түннүк били маһын, арааматын ол буруоҕа маннык күлүк гынан түһэрэр. Ону көрөн турабын, ол турдахпына буллар былыргы дьиэлэр били хоско киириигэ маннык таҥас сабыылаах булаллар. Аан булбатах билиҥҥин. Ол сабыыны арыйан бараҥҥын киирдэххинэ буллар туох эһээм оҕонньор тахсан кэллэ лэгэнтэй оҕонньор. Уонна эттэ куттанымаар диэтэ. Билигин киирэбит уонна иннэ куттанымаар куттаннаххына мин ытыспын салаар диир. Сөп диэтим. Уонна киирдибит, киирэн барым тобукка охтоор диэтэ, уонна киирэн барым көрдөхпүнэ арай тоҕус оҕонньор олорор. Билиҥҥи культура тылын эттэхэ тоҕус атын образ. Ким эрэ баай сис оҕонньор, ким эрэ сэрииһит, ким эрэ олох быстар дьадаҥы киһи олорор, ким эрэ олох үрдүк аар айыы таҥара курдук үп-үрүҥ таҥастаах, үп-үрүҥ маҥан баттахтаах кыырык. Ол курдук тоҕус араас оҕонньор олорор уонна ботугурууллар. Хас биирдии киһи бэйэтин амплуатынан ботугуруур. Оннук ботугуруулларын мин истэ олороммун хадара тобукпар оҕуттум. Тобукпар оҕуттум уонна куттанным диэн эһээм илиитин салыыбын. Ол түүлү өйдөөн хааллым уонна билигин билиҥҥээҥҥэ илдьэ уонна эһээм аатын сүгэ сылдьар, төрүттэрим аатын сүгэ сылдьар киһи был Лэгэнтэй диэн. Лэгэнтэй диэн ол Киэсэ диэн буллаҕа. Иччилээх бачуллаах иккин. Ол онтон улата дьэ көлүһэ эргийэр, тохтоон хаалбат, бытаарар, бытаарыытын түргэтээн эмиэ ылар, айар үлэ ол курдук бара турар буллаҕа дьэ. Ол уонна буллар ити дьэ билигин бу эһээм өтөҕө диэн ырыаны ыллаатахпына ол да түүлэ санаан кэлэбин, оҕо ааспын да санаан кэлэбин ити этэрин курдук. Манна буллар мин махталлаахпын Владислав Колесовка. Эбээн Бытантай биир ынырык үчүгэй матыыптары суруйар ырыа айааччыта баар. Ол уолу дьэ көрсөн билсэн Эбээн Бытантайга хакырыырга тиийэ Хакырыырдарга эҕэрдэ тиийэ сылдьаммын дьэ ол ырыаны булан ыламмын ырыа гынан оҥосто сылдьабын. Убай миэхэ биэр диэтэҕим дэ. Онон быһа гыммакка эрэ туттарда ыллаа диэтэ. Онтон ылата дьэ бу ырыа ити омукка иһиллэн ыллана сылдьар ырыа быһыытынан. Оччоно индигитин мин ити эһээм тоҕо дьоннорун иһиттэхпинэ итиэн ол тоҕус араас обраһа түһээбиккинэн өйдүүр буолуоҕун хайдах олох киирэн хаалла диэн дьикти кэпсээбитиҥ. Дьэ онтон дьэ тураммыт дьэсэттэн кимнэ дьүкөрөссөбүтү ханнык эрэ бэхтибити халты. Мин буллар Ыһыахпыт чугаһаан эрэр манна курдук туох диэн сценарий уларытыахха диэн булла. Ыччат мин саастаах ыччаттар ыччаттарым билигин оттон олох үөһүгэ дьэ кыдьык оҕолунан уруулунан дьиэҕитин уоккутун тэринэн дьэ билин дьиҥнээхтии бэйэҕитин булан дьэ айа тута сылдьан булаҕыт. Саха сирин илники кэлэр кэскил дьылҕатын Уһанса сылдьар дьоннор буолабыт. Биһиги хаастыы бу биһиги бу отуппутугар тиийдибит да отуппутуттан түөрдоммутугар да биир көлүөнэ дьоннор буллахпыт. Онон буллар мин бииргэ студеннаабыт билэр билбэт доҕотторбор барыгытыгар ис сүрэхтэн эҕэрдэбин тиэрдэбин. Биһиги һылга биирдэ эрэ көрсөөччүбүт. Таптал долгуна диэн кэнсиэркэ Анатолий Яковлев тэрийээччи. Это ол кэнсиэргэ эрэ көрсө бүгүн эмиэ санаан ылыахха диибин биир ырыаны уонна буллар бэйэм көлүөнэ дьоммор маннык ырыа хуруллаан ылбыта ол ырыанан билбэтим ыал буолбут дьонно баар буоллаххытына ырыаларынан киһи билсэр хэпте оны тапталы уһансыбыт буоллахпытына бу ырыайааччылар саха омугун туһа диэн үллээп буоллахпытына ыччаппыт туһа диэн айбыт туппут буоллахпытына түмүгэ баар буоллаҕына ол ата мин дьоллоохпун диибин мин айар үлэм тиийбит эбит сүрэхтэргэ хоммут эбит диибин онтон сылтаан маннык ырыалар биһиэхэ бу күҥҥэ айылла тураллар хэпте Ханнык тональность эбитэ булла, тутатына ыллааһын булла. Сценарийтан таҕыстыбыт, онон чэ. Ырыабыт аата ылла. Ытаата, Ытаата, гитара. Дьэ, үгүстэр манна көрдөһөн суруйаллар аҕай. Ытаата, гитарам ытаата Эйигин сайыста айманна Арай эн ону аахайбаккын Тапталбын олох билиммэккин Бүгүн курус күнүнэ эн бардыҥ дойдугар Миигин саныырыҥ дуу, суоҕа дуу Атарабын эйигин Ыраахтан көрөн туран кыырбыт хараҕыҥ миигин хомото. Кыырбыт хараҕыҥ миигин хомото. Эн бардыҥ биир тылы эппэккэ Хаалабын соҕотох туран Эр ылан эккирэтэбин мин Сиппэккэ хаарга охтобун Бүгүн курус күнүнэ эн бардыҥ дойдугар миигин саныырыҥ дуу суоҕа дуу атарабын эйигин ыраахтан көрөн туран кыырбыт хараҕыҥ миигин хомото кыыһырбыт хараҕыҥ миигин хомото Курус соҕус ырыа да. Туох туох ким да курус диэбэтэх буолуохтаах, чахчы даҕаны үгүс сүрэхтэр буранан холбостук буолуохтаахтарыттан Студеннар ыһылларбытын санаан ылла. Аха, дьоло студеннар ыһыллардаатын били этэргэ бэйэҥ этинни отут чаастаахтар. Билигин оттон дьэ үгүс киһи үөрбүт көппүт буолуохтаах. Биһиэхэ дьэ дьитэбит киирэллэр, Лэгэнтэй бүгүн сүрдээх үчүгэй истиҥ кэһэмэхтээбиккэр эйиэхэ махтал, Өймөкөөнтөн эҕэрдэ, сайыммыт тымныы, куһун көрдүк, ол иһин күһүн диэн ырыаны ыллыырга көрдөһөбүт диэбиттэр. Күһүн? Күһүммүтүн лаабыппыт. Ыллаабыппыт, аа. Үтүө киһиннэн Кеша уларыйан хаалбыт. Диета тутуһар, ЗОЖ күүскэ тутуһар дуо диэбиттэр. Отой итии дойду уолун курдук буолбут диэбиттэр. Тутуһа дыыбыт тоор. Тутуһа да огунан баран биллэн турар хирдээҕи дьоннор буллахпыт дии. Ыллыбыт даҕаны барыта уурбут туппукут булан испэт, онон санаа күүһэ наада. Хаама үчүгэйэ диэн мин махтанарым диэн мин мин туспар кыһаллар уолаттардаахпын, доҕоттордоохпун, ол дьонум куруутун аттыбар, билэппикалы бүдүрүйэн охтон түстэхпинэ оҥкумбан ылбыттан тутан ылан оҕуттарбаттар. Биллэн турар, ити дьарыкка даҕаны, биллэн турар, Уйбааҥҥа, Бүөккэҕэ, Кириллкаҕа эһиэхэ баргытыар. Ис сүрэхтэн хата эҕэрдэбин тиэрдим биэһэм этэ. Уолаттардаах буолан сылдьабын. Дьэ, дьэ, хомойуох иһин биһиги бириэмэбит олох түмүктэнэрэ ыган буолуох тиийэн кэллэ. Үгүс киһи эйиэхэ буолуох ис сүрэҕиттэн махтанар, Горнай Аһаматыттан ыталлар, Бүлүүттэн ыталлар, бу Орто Халыматтан хоруйбуттар, Хаандыгаттан хоруйбуттар, маннык дьэ үгүс Египпеҕэ кэллэ. Оттон дьэ үгүс киһи кэтэһэн-кэтэһэн быйыл ыһыах буолбат диэн манна ытаан-ытаан билигин биһиги улахан ыһыах диэн ырыабытын дьэ астына дуоһуйа тэҥҥэ бииргэ ыллыахайыҥ онон диваҥҥа олорон Халбакаат билигин бары турабыт уонна дьэ олох саайылыкка Бу ырыа кырдьык ыһыаҕы кытта наһаа чугас ырыа булар. Тыһынчаннан киһини хамсаппыт буруйдаах этим. Онто мин бэйэм даҕаны суохтуубун. Эһиги улахан тыһынчаннан киһи биир улахан эргииргэ туран бистэхитинэ, о омугум барахсан сириэдийэн, үөрдөн көтүтэн, о саха барахсан хамсанан эрэр диэн киһи киэн тут хаана кыдьык күүрэн оонньоон билэппикэл сүрүк көтөҕүллэн хараҕыҥ уоттанан ыллыы тойо сылдьабын мин даҕаны ахтабын онон дьонум-сэргэм бу ыһырыыгаттан маннык түгэн үөскээн хаалан ыһыахпыт онлайн барар буолла оннуттан хайыахпыты биһиги сөбүлэһиэхтээхпит уонна биһиги былаастарбытын өйүөхтээхпит киҥир-хаҥыр саҥарсан ордук хоһу хойох хостоһон бүтүөххэйиҥ диибин дьонум-сэргэм Дьоммут тула мустуохайыҥ, халайааччыларбыт тула мустуохайыҥ, куорат былаастара баалларын кыахтарын үлэлии сатыыллар. Республика былаастара ордук хоһу бу Ил Дархаммыт күүскэ бэйэтин эмиэ омугум туһа диэн харыстаммакка үлэлиирин биһи туораттан көрө сылдьабыт эптэ. Онон буллар кыаллара кыаллар, кыаллыбатын биһиги бары бииргэ буоламмыт, ордук хоһу былаастарбытын үөхпэккэбит, куһаҕаннык санаабаккабыт, кыыһырбаккабыт, үрдөөчүрдүк киэҥник холкутук сахалыы майгыннан ылыныахтаахпыт уонна дьоммут тула, халайааччыларбыт тула мустуохтаахпыт диэхнэбит. Кинилэри өйүөхтээхпит. Оччоҕуна барытын кыайабыт. Ону этэн туран, үөрэн-көтөн туран, бу сайыҥҥы күннэргэ араас түһүлгэлэргэ ыллыыр-туойар, аһыллан туран ыллыыр-туойар ырыабын ис сүрэхтэн толорорбун көҥүллээҥ. Дьэ эрэ дьонум-сэргэм, ойон туруохха иннин. Бардыбыт. Эрэнэн көппүтэн илбики түспүт чараҥын айылык имэҕин өрүкүтэн сипсиэх кэпсэтиэх Эрэнэн көппүтэн илбики түспүт чараҥын айылык имэҕин өрүкүтэн тыыныахха суунуохха Айылыкка бүгүн киэһэ ыһыах буолла эн кэлбиккэ Айын кыыспыт киэркэйэҥҥин тиийэн кэллиҥ үөрдээҥҥэ Мэйдик килбиктик көстөрү талаан кырдаалын Кыккырылын кырыкытаалык үккүүтүнэн киэркэттэ Иннэтин Иккиһин эркиллэн киирэр күнү атааран Хайгы-хайгы атаараммыт Чэпчэкитик тыыныахха Унуохха Эй, айылыкка бүгүн киэһэ ыһыах буолла эн кэлбиккэ Хайын кыыспыт киэркэйэҥҥин тиийэн кэллиҥ үөрдээҥҥин Бары! Айылыкка бүгүн киэһэ ыһыах буолла эн кэлбиккэ Хайын кыыспыт киэркэйэҥҥин тиийэн кэллиҥ үөрдээҥҥин Дьэ курдук. Улахан ыһыахтар сүрдээх үчүгэй дьолох Киһи барыта ыһыахтаабыт саҕанаммыт буолуохтаах, биһиэхэ иччитэрбитигэр киириэххэ. Ол курдук Лэҥэттэйгэ бүгүҥҥү сэргэх киһини бэртээбиккэр эйиэхэ махтал дииллэр. Оннооҕор үс ыйдаах оҕом иһиттэ диэбит. Ичэ баары көрөҕүн, хайдах курдук тиэрдиллээх тыгыллыыргын. Дорообо Лэгэнтэйгэ ырыаларыҥ иһин махтал, Горнай Хаҥа бөһүөлэгиттэн Инга Антонова эйиэхэ суруйар. Үтүө киһинэн олус да кэрэ киһи Лэгэнтэй, кини ылара киһини инникигэ кынаттыыр, өссө да хайда тур Лэгэнтэй диэн Мүрүттэн Маргарита диэн истээт көрөөччүбүт суруйар. Махтал. Онтон бу оттон түмүккэ италар өттөн түмүккэ легетте бу биһиги олох бириэмэ түмүктэн олох аҕыйах кэм кыра кэм хаалла манна хотон бэйэҥ баҕаһынааҕын биһиги сахабыт сирин дьонугар тиэрт. Түмүккэ ото дьоммор эргэбэр этэбин ити курдук бу быһыыттан эрэ булбакка эрэ бу быһыы кэнниттэн даҕаны харыстана дьиҥ диибин бэйэ-бэҕэ үчүгэй харысхаллаах үчүгэй үтүө санаалаах булуҥ диибин биһи барытын уйан кэлбит омукпут күүстээх санаалаах омукпут диэн эһиэхэ этэбин уонна буллар биллэн турар туох баар билэр билбэт дьоннорбор барыгытыгар ис сүрэхтэн эҕэрдэбин тиэрдэбин уонна этэбин ыччат дьонум ыччат дьонум да айарга тутарга үлэлииргэ буларга таларга биһи кэммит кэллэ диибин онон буллар аҕа хаастаахтарбытыттан алгыһын ылынан бэйэбит бодобутун тардынан бэйэбит кэннибиттэн кэлэр ыччаттарга оҕолорбутугар холобур буолан үрдэ үчүрдүктэринэммит олохпутун сөхсүтэммит үрдэ үчү аттаах суоллаах Омук барыта убаастыыр, ытыктыыр, киэн туттар, холобур оҥостор. Омуга булуоххайыҥ, чэчириэххэйиҥ, үөрэххэйиҥ, көтүөххэйиҥ диэн этэбин. Хэптэ. Алҕан, Сахам сирэ! Алҕан, Сахам сирэ! Алҕан, Сахам сирэ! Дом! Эн балгын саха сыаланнын, онон дьэ курдук сүрдээх үчүгэй тылларынан бүгүҥҥү биһиги ырыа киһитин түмүктүүбүт. Саха телевидениетыгар, биһиги компаниябыт YouTube ханаалыгар уонна Инстаграм ситимигэр бииргэ буолбут көрөөччүбүтүгэр биһиэхэ ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Сүрдээх элбэх биһиэхэ манна дьиттэр киирэллэр, манан дэгэнтэ билигин эфир бүттэҕинэ манан иһин бииртэн көрүө, истиэн, олох ханааларын түһэрбиттэр. Олох ыһыах ыллаабыккар махтал дииллэр, олох бэртээхэй киэһэ буолла диэн манна бары ханааларын хоруйаллар. Онтон сарсын киэһэ биһиэхэ ырыа түһүгүтэр эмиэ сүрдээх ылбаҕай ырыалардаах, ураты куоластаах Сайсары Куо биһиэхэ куоластыа кэлэн ыалдьыттыаҕа. Онон дьэ сарсын киэһэ бу кэмҥэ Саха телевидениетын кытары бииргэ буолаарыҥ. Барыгытыгар үтүө-мааны киһинэн эҕэрдэ буолуохтун. Көрсүөххэ диэри! Ыам ыйын сүүрбэ ахсыс күнүгэр Саха телевидениетыгар киэһэ аҕыс чаас 4-5 мүнүүтэттэн Сайсары Куо. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Новые федеральные меры поддержки в борьбе с коронавирусной инфекцией ввел президент России Владимир Путин. Семьям с детьми до трех лет выплатят по 5000 рублей в апреле, мае и июне. Получить пособие могут родители с правом на материнский капитал до 1 июля текущего года, даже в том случае, если средства по сертификату уже потрачены. Заявление на пособие